Hau juzi, sa tsi tsindze shangu. Ndjadjo pvwe mafu. Ndjadjo ulekeza ngeli. Ndjadjo ulekeza makapwa hau hundra djudju mwa pvo ngodju. Pourquoi? Woko leo ngapvo zinyama tsena zaka utsindzwa. Owalo Egypte waka utsindza tsi hale pvanu pvanda waka utimizi. Nizitriya harumwa video yapvo. Owalo Kenya, apvanda waka utsindza tsi hale pvanu. Owalo Uganda, leo ndapvo waka utsindza. Na izo zinyama, ngamtsindzo hasibabu ndanyi. Na pvo ngandzo mratimizi ho tsindza, nge mrapvweze nyile. Ze ntsu 10 mrukadji upvuwa. Yapvo tsi ndjadjo djuwa nipvweze nyile ze barindi. Lazima nike swiri. Uka zila zinyama na teniya za hanyu nyontsi piya, uka sa zitsindzwa. Nike swiri 100% uka risa ritsindzi piya. Mdzadze fulani sa shitsindzwa, koko fulani sa shitsindzwa, groupe fulani shitsindzwa, zila ratowa ze mamburu zitsindzwa, owadzadze wa Erdarasa sa ritsindzi, nike makini uka zitsindzwa piya. Ngo wakati iyo nidjo upvwaze nyile nilekeze mafu. Apvo iyo nde maana mtsidjo shanga fundi leo ibidi yake boga, tsina udjuwa nike bogosi, wala tsina udjuwa nipvwe nyile, mpaka tsika swiri ukana, ye zinyama razitowa zitsindzwa zahe Erdarasa zontsi piya, zisa zitsindzwa, risa rihundru ze adjiri zontsi piya, ngo wakati iyo nipvweze ye nyile, hauka eka tsipvwaze nyile apvo ngiyo hama ntsokana hamu ne ya hangu basi nitsindze ya hangu, yapvo kapvatsi faida, eka mndru ngudjandzo waye she, sha katsuhandza wala wandru ikao ndo muhimilia, hasibabu yahe dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yapvo itsodjoka hama pvala mi ndami nakahandza, nitsindze sha hangu nidjidébarrasser, yapvo kapvatsi hata faida yapvo, yapvo nde maana natsudjo uzitsindza, natsudjo ulekeza nyile, lazima nike makini, nidjuwe ukana zinyama zontsi piya sa zitsindzwa, hweni mahala rapveha zinyama. Zisa zitsindzwa, apvasa ngasi makini, apvo mahala leo risa ritimizi, apvo maudu pvo tasi ne djuwa, amdjo djuwa nilekeze ze nyile zangu, uka ngami swiri, uka sa tsiwono zila video ne mafoto, uka risa ritsindze zinyama zahatru zontsi piya sondo Erdarasa, Mwenyezi Mungu ngudjo rinikeza kheri, rinikeza baraka, yarinike maesha mema, yarinike unono, yarinike bahati ndjema, yarinike neza kheri. Apvasa inu ngaridjo undjia oharimwa les cinq questions. Masuala matsanu nilo nayo. Haina mndru, masuala matsanu. Cinq questions. Ngamwandzo haina mndru yaishiliye masuala. Eka mndru nge tayari yatredje emubala. Cinq questions. Wof, tsamba cinq questions. Haina mndru nanote masuala. Première question. Masuala matsanu. Première question. Première question. Le suala la mwando, namdo note, apvo ndzo ne commentaire mdo note. Tsamba mi na masuala matsanu, cinq questions. Haina mndru yanote. Mwandzo none harimwa commentaire kamsa mwandziya, première question. Masuala matsanu, première question, basi. Mdjo unisamihi, shele ba ngapvo mna djoto, nitapeye, nibuliye clip. Wakati ye ma question yadje djaro, mana ntswandze ma question yadje namza. Mwandzo ye masuala yadje ndro. Nibuliye clip, esheleye, ntsidjo hadjifiri. Numéro 1, question nuzisa. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ngurambiya ukana. Umar nde urambiya: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أعمالكم قبل أن توزنوا. Umar hamba ukana, haina mndru nadjijuje raha yedjafa yanda yajujewa. Haina mndru nadjipvimiye ze ndjema zahe ne zembi, yawone eka hado hufa apvasa, ye hadjo enda nda. Eka mndru ahundru uka nde ze ndjema nde zilo zindji, mndru naridjibu e vérité mtu. Ngasi pvanu sontsi piya. Naridjipvimiye. Mndru atsambe yo mfera mndru, kapvatsi. Umar bin Khattabi hamba ukana haina mndru yadjijuje, yadjipvimiye, yawone zilo zindji. Eka hafa apvasa, ye hadjo enda nda. Lafu ye suala ndiyo. Ani muzisoni yontsi, haina mndru nadjidjibu. Ewewe. Randzi usiku wazalwa hata leo. Ika pvala huka hufu djana. Ye ubidi randzi usiku wazalwa, huka hufu djana. Djana hufu. Ye ngofikiri uka ze ndjema zahaho ne zembi, ezilo zindji ndazi. Eka uparisa uka apvo fwa zembi nde zilo zindji. Yapvo pveza uhimidi Mnyezi Mungu pvo ra watsuhufa. Ya unike chance ne bahati, ili upveze utubi ufanye ndjema zindrwadji tsena. Zabari, hauka Mnyezi Mungu hamba, "إن الحسنات يذهبن السيئات." Zembi, ze ndjema zo uzima zembi. Eka ufanya mbi zindji, mdru hunikwa bahati ufanya ndjema zindji, ze ndjema zila ngazo ndo zazime zembi zila. Mtrume alayhi swalatu wassalam hamba, "خيركم", mtru bora, mtru wa kheri, harimwa nyi, "من طال عمره." Nde mtru aenshi maha mindji, Mungu yamnika chance ya mu augmenter ya ye vie yahe, "وحسن عمله." Yarudi yafanya ndjema zindji. Yafanya ndjema zindji. Hauka pvala Mungu haka utsaha yambanguliye zembi zindji zazifanya zile. Ye Kur'ani nde hamba, "إن الحسنات يذهبن السيئات." Ze ndjema mtru afanyao zisizima, ngazi efaseo zembi mdru yafanya. Ngazi ndo za efase zembi. Mtrume alayhi swalatu wassalam hamba ukana, "وأتبع السيئة الحسنة تمحها." Eka undre ufanya mbi za saya, mdru pveza ufanya ndjema, ze ndjema zo henda zi efase zembi. Yawe eka Mungu unika chance. Uka, bo fundi katsi katsi fwa pvaha. Ninga mona mazembi, nde zilo zindji bo fundi. Ntsudji djibu nayo, wala ntsudji riha mtuzi, wala ntsudji nosa ndjizi, she katsi fwa pvaha bo fundi, randzu siku nazalwa, katsu landzani waze ze ndjema ne zembi, amundru ka zembi nde zilo zindji. Pveza uhimidi Mnyezi Mungu bo fundi, alhamdulillah. Randzu siku nazalwa hata leo, katsi undri hatsi fwa pvaha, bahi zembi nde zilo zindji bo fundi. Yapvo pveza uhimidi Mungu pvo ra watsuhufa. Zabari ndi, ya unika mna chance tsena ili urudi ufanye ndjema, ba ili uzime zembi. Ibidi uhimidi Mungu. Eka uhundru ka bo fundi ezindji nde ze ndjema. Haya, yarudi tsena ushukuru Mungu. Pvo ulo harimwa ndjema, watsuziziya, warudi wa continuer, Mungu ya unika na chance tsena, ili u continuer ndjema ndzasa tsena ufanye. Apvo ngo djibu le suala ndzima. Heno mdru nadjibu ze kweli, bo fundi, mimi katsi ndo fwa pvaha, zembi nde zilo zindji bo fundi. Aya, pveza wakati ufanye dje, uhimidi Mnyezi Mungu pvo ra watsuhufa, ya unike bahati, ili ufanye ndjema, udje u efase zembi wazifanya. Hauka haina ndjema wafanya ngezimao mbi, haina ndjema ngezimao. Mnyezi Mungu ndamba harumwa Kur'ani. Yo Kur'ani, yo aya Kur'ani, "إن الحسنات يذهبن السيئات." Ze nzuzuri zisizima, zisifase zembi. Apvo eka haunika âge ngwendjezo, ili utowe swadaka, ili uswali, ili ufunge, usome Kur'ani, pvala ila bahati urudi udo efase zembi zila tsena. Hayizo, ilo ndile suala la mwando, nakandza nimuziseni. Haina mdru yanirépondre he vérité. Mdru yatsambe ndrabo, eka we mdru wa kweli, mdru nadjibu he vérité. Mdru yatsone haya, mdru nambe ze kweli. Bo fundi, mdru narépondre, ndo harumwa commentaire, mdru yambe ze kweli zahe. Mdru nasubutu yandziye commentaire, bo fundi ya fera nguna mngwashe, karidjamba wambe zembi wafanya ufanye ndi. Tsola mha urépondre. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, eka ngulalo, ye urenga mbuda. Mbuda wi, akorenga batu, batu. Ye udjire meni hono hado djijwiji. Wonde maswahaba. Wo udjijwiji. Ye wa idene mne maswahaba kufa. Ye urenga mbuda, batu. Hado djire mumnu hono dja pa. Hado djuzisa. Ye uzingara ndribu mhono. Ye ufanye ndribu mhono. Ye uzifanya, ye do djuzisa dja. Ngudjijwiji. Ali bin Abi Talib, ye utsodjivura mala zingara ze ndevu hado djijwiji. Ya Ali, ye ufanya, ye urende, ye uzo wafanya. Mdru ngudjijwiji yetshi, yangali. Halafu ye mdru adjuzisa hata mdru amba, alhamdulillah, wona tsufa ba, amina mbi zindji djo kaba hamrunge mroni, sha Mungu anike bahati nipveze nitubiye nifanye ndjema, nidje nizime zila. Ide namna maswahaba wakaya. Zabari, ngono Umar bin Khattab, haini mahala yakaudode ye dini, yakaukontra Usilamu, yafanya madhambi, bahi pvo yasilimu, haredjei ze plasi izo pia, haabudiya Mnyezi Mungu ili yazime ze madhambi yala yafanya hula. Bo fundi leo, chaque place, haini pvahanu Umar bin Khattab yaparo pvira yafanya dhambi, wakati yaka kafiri, hahimi hapviri mahala no mvinyo, hapviri mahala hauwa mndru, hapviri mahala hadeya mtrume, halihidza we dini, haini pvahanu, haini place yaparo fanya ndrongo mbi, bahi pvo yasilimu, haredjei ze place zila pia hafanya ibada ili ya efase ze mbi zila. إن الحسنات يذهبن السيئات. ze ndjema, zo uzima ze mbi. Halafu ze plasi zila, entsu ya kiyama eka ngandzo zirongowe, uka mndru wafanya dhambi pvanu, ye plasi ngedjo rudi irongowe. Sha rudi afanya ndjema pvanu hadja azime ze mbi izo. Ewa, mradi azime ze mbi. Sisi, hwenda rimwa twarabu na bali na ngoma harimwa sali. Ye sali yo huparo enda harimwa muhadhara iho nde wazime ze mbi harimwa sali yo. Ashe ndjende, ayi. Hurenge mapesa hwadjiri sali hupara wandru wende wazini dombolo na tsidjidje wanashe na wanaume wafanya wakufuru wano mvinyo. Yapvaha wastaghfir. Ye uparo renga mapesa hwa hwadjiri sali yo, wamba namdje rifanye muhadhara ndrongo za dini pvanu, uzime mbapvi zile wafanya. Ashi, ayi, yapvo dje. Ye uparo hundra mshahara wa mapesa wahaho, huyarenge hwende hurumia harimwa zina. Hunika mwana mshe uka ufanya zina we naye. Hau hunika mwana mme ili ufanye zina we naye. Ehe, ye uparo renga mshahara. Wamba ngamwendo narumiliye dini ya Mwenyezi Mungu inu, nisaidie mayatima, nisaidie zirewe, nisaidie msihiri, nizime mbapvi, ba tsirumia mshahara hau kufuru, amrengo mshahara mdzima, nifanye ndjema, ili nizime ula. Ye uparo zifanya. Haibo fuwu yapvo dja muziso. Hauka ze ndjema ngazizimao ze mbi. إن الحسنات يذهبن السيئات. إن الحسنات يذهبن السيئات. Ze ndjema zisitowa ze fanya fulani. Fanya ndjema idjo ukasa wana iyo ili wefase. Ili uzime ze mbi zila. Apvo wende udjumka ni baraka. Haina mndru natsodjipvimiye madhambi yafanya, ye qualité yafanya, ufanye ndjema idjo uka hama ndiyo, idjo uka ye contre ya iyo, ili ufase. Tsofanya keliyo. Tsifanya, tsofanya ndjema idjo uka keliyo ifase. Mtrume salama nde hamba, وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Randzi hudjo ka ufanya mbi, tsofanya ndjema idjo uka sawa na ila, yende ya efase ila. Haizo, iyo nde suala ya mwando, nakandza nimuziseni, haina mndru yadjipvimiye, mndru yatsinambiye uka moi je sais pas ntsudjuwa, baye suala iyo eka mndru ayambe ntsu ya kiyama ndo tsorongoa utulwa harimwa mndro wa jahannama, hauka Mwenyezi Mungu hamba, بل الإنسان على نفسه بصيرة. Iyo nde première question. Fundi, naridjo harimwa deuxième question. Je vais arriver là dans le deuxième question. Sha mwandzo ye première question, mnelewe randzi. Ngendjo harimwa deuxième question. Avant yahe deuxième question, avant yahe deuxième question, ngamwandzo randzi nitimize mna point woyi randzi. Mndru yatsambe moi je sais pas bo fundi ntsudjuwa, tsisudjuwa ze ndzuzuri nda zivi, au ndjema nde zivi. Izo ndrabo. Omari hamba hasibu, mndru nadjidjuwe, apvasa inu. Hauka pvanga wene chance. Eka uhundru ze ndjema ngizo zindji, uhimide Mungu, ya unike taufiki ufanye zasa. Uhundru ze mbi nde zilo zindji, upveze utsahe samaha na tauba, Mungu ukusudiye umuri wasa tsena, ufanye ndjema, ufase ze mbi. Haizo Mwenyezi Mungu hamba, بل الإنسان على نفسه بصيرة. Haina mwanadamu ngudjuwa izo yarende. Mwishindo aya, Suratul Qiyama. بل الإنسان, yani chaque personne, chaque humain, tsi humain, على نفسه بصيرة. Asidjuwa fete ntrongo azifanya. Ndzuzuri na mbovu, asizidjuwa fete. ولو ألقى معاذيره. Même asitowa excuse be tsisidjuwa, be pvale tsi dale, usidjidjuwa fete. Mndru hadaya, mndru sha mndru kadjihadaya. Ngamdjo nambiya ka c'est vrai ou c'est pas vrai. Ça, il est vrai. C'est vrai ou c'est pas vrai? Mndru hadaya, sha mndru djihadaya, apvo mndru adjuhamo. Haina mndru ngudjidjuwa. Yo aya Kur'ani ngwasamba, بل الإنسان على نفسه بصيرة. Haina mwanadamu ngudjidjuwa izo yafanya. Yaani mndru ngudjidjuwa, uka mi tsifanya ndjema, tsifanya mbi, ngudjidjuwa ndo. Na wo Mtrume sallallahu alaihi wasallam hamba ukana. Mtrume sallam hamba ukana. المؤمن, mtru isilamu wa kweli, يرى ذنوبه كالجبال. Ye uone madhambi yahe ya mengi hama milima na montagne. Wo mtru isilamu wa kweli. Eka haishe madhambi yavumbulwa, ye udjiwaziza uka, bo fundi yahangu ngao mendji hata raha ne milima. Bo fundi, ya ndépasse. Wo mtru isilamu vrai. Yazamba Mtrume sha tsi dami. المؤمن يرى ذنوبه كالجبال. Mtru isilamu, Ye uona madhambi yahe kweli uka bo fundi tsifanya mbi zindji. Eka zido pvimwa. Eka Mungu kadjanirehemu, kadjanisukuniya, kadjanighufiria. Sha ngwandzo yapvime zo mbi nafanya, ne mba eze ndjema nafanya. Bo fundi, abo tsiriki. Amri Islamu wa kweli. Ye ngurenga iyo ka, eka Mungu ngwandzo yanipvimiye, ho uadilifu wahe. Abo tsiriki, abo basi mrone. Eka Mungu ngwandzo yapvime ya juge, ho uadilifu wahe, abo Mungu tswada mrone. Au ka bo fundi haze mbi ngizo zindji. Sha eka Mungu ngunipvimiyo, au nguni juge, heze rehema zahe, abo tsigayi. Au ka Mungu nisamihi, ze tauba zahangu, ze istighfaru, yanisukuniye, ze ndjema yazi augmente, ye madhambi yanisamihi, abo tsigayi. Sha eka ngamwandzo bo fundi nipvimiwa 50-50, vrai, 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 ze mbi ndizo ze ndjema, abo fundi tsirati. Wo mdru Islamu wa kweli, vrai. Mtrume ngwelezo, وأما المنافق. وأما المنافق. Ili ndjo ndja harumwa partie numéro 2. Sha mdru mnafiki, unisamihi, lazima nitwa. وأما المنافق. Sha mdru mnafiki, warenedje mnafiki bo fundi. يرى ذنوبه لا تساوي جناح بعوضة. Weye uone madhambi yahahe, kana utimu, katsi sawa na piho la ndzi, yaani mwana piho wa ndzi, les ailes de mouche, il voit que ce péché, c'est petit. Weye uona hama pvala eka tsina madhambi, ye uona wandru hama wala wandru wa mroni, ye nde mdru wa mbepvoni, ye tsodjo na pvala ye nde wa mbepvoni. Weye hamba ami ntsina madhambi bo fundi. Ami alhamdulillahi madhambi mashashe. Ami alhamdulillahi mi ngam santé. Basi mtrume hamba أما المنافق. Basi hypocrite, mnafiki. Weka reconnaître uka ngena mbi zindji. Weye uona hama ze mbi zahe, hama mna piho wa ndzi, mauri mna shitru mtiti. Ye udjo na pvala ye mdru wa mbepvoni, mswalihina, wali. Ye tsodjo na ma ye wali, mtrume, nabii. Tsina hata mba dhambi. Yambwa mnafiki. Hayizo. Yo nde mana ikao ili ntimize question inu, nindjia harumwa question numéro 2. Ngono ye maswahaba wa mtrume, waka uswali ho dingoni mwa mtrume. Derrière, ho dingoni, swala ya djamaa na mtrume. Harimwa msiri wa mtrume. Aba Huraira, uwo ngulalo ngufu roho ngelawa washemeza ngulilo. Heni mdru lawe duisha Aba Huraira. Ye umu ya paro mwisha ngudjo mtrina j'aime wala. Urudi wambe radhiyallahu anhu, mtrine commentaire radhiyallahu anhu. Urudi mtrine j'aime spécial. Haina mdru ya paro mwisha Aba Huraira. عن أبي هريرة رضي الله عنه. Hadisi inu irengwa ni Abi Huraira. Nidishi. Wo nde mdru yarenga hadisi zindji na mtrume. C'est lui qui apprend beaucoup de hadiths. Wo mtrume hamwambia, mtrume harenge mharuma, ndo mharuma, harenge mharuma unu, kisha linu mtrume hatia wo pvwetswa dju, mtrume hayirenge hayisoma dua, hamkaza Aba Huraira pvwetswa dju. Iyo, yutsi ndugamza, Aba Huraira. Wo mtrume harenge mharuma, ndekeli mharuma hatso usomea dua djao. Yafahamu edje mana akili na ura Mungu na dja. Mtrume hamsomea, hamkaza pvwetswa dju. Bahi, habari zisa. Aba Huraira lefahamu elindjia, zendrongo pia zindjia, hwitswani. Basi Aba Huraira pvo yafao, ye roho ngelawao, hashemeza ngulilo. Aba Huraira ngulilo. Bo fundi kudja harumwa ye question ya pvili, badi tsama mdru harumwa ye deuxième question. Sha mwandzo ye question inu randzi mdru yanidjibu ye vrai, ntsuandza mdru yanidjibu kiunafiki. Ntsuandza mdru yakari mwala mtrume amba kana al-munafiq. Ntsuandza mdru yanidjibu kiunafiki, mdru yadjidjizize ndjizi, ba haswali emwa, hafungu tumu ya Ramadhani, hatowa swadaka deux fois, mdru yadjione kabla yeye c'est fini, bo fundi hayi katsi pvapva mbepvoni. Ntsuandza mdru yadjitrende mnafiki. Ntsutsaha mdru yadjirende mnafiki. Mwandzo mdru yake vrai, Islamu wa kweli, ya reconnaisse uka eka hado hufa. Zembi nde zilo zindji, ngushukuru Mngu pvo yamehana moya wahe yafanye ndjema mbapvi, yadjo ustaghfiru yatubi. Ntsuandza mdru ya répondre question ya unafiki, yawo, bo fundi mi ntsudjuwa, ashe, haina mdru ngudjo izo yafanya. Eyafanya zina ngudjuo hafanya zina. Eyarangana ume kume ngudjuo. Eyafanya liwati ngudjuo. Eyafanya ulesbieni ngudjuo. Eyatowa roho ngudjuo. Eyarantsi ze swala yatsuka uswali ngudjuo. Ngudjuo emaha yatsuka uswali. Ngudjuo emezi yatsu swali. Ngudjuo zembi yafanya. Eyanwa mvinyo ngudjuo. Eyavura bange ngudjuo. Eyafanya ndrabo yamba ndrabo ngudjuo. Eyatra fitina ngudjuo. Haina mndru ngudjidjuo. Mngu amba بل الإنسان على نفسه بصيرة. Ye mapesa mndru yarumia ngudjuo ka harumia ndahupvi ye mendji. Ndrongo za ushafu na ufisidifu na batani, au ye mendji harumia ndrongo za dini za misihiri. Ye mndru ngudjuo, uka etsi rumia ralinga, harimwa ndrongo ndjema. E izo narumia harimwa batani na mshero na bali na matwarabu na mirengo. Ye iralinga, haina mndru ngudjuo ika bofu ha, ayi mapesa narumia, harimwa twarabu na ukumbi na ufanyao na tsidjao na djao, aya menga ta. Ya unarumia harimwa dini swadaka bofu amba wika. Haina mndru ngudjidjuo. Kapvatsi mndru udjoka uhadaye nafsi yahe. Kapvo mndru atsodjihadaya nafsi yahe. Vavo, ili ntimizie question yinu. Ngamrengwa na exemple ntimizie question yinu, ili ridje harimwa question numéro 2. Aba Huraira radhiyallahu anhu asifa, roho isilawa, asilila, ngulilo. Emaswahaba wadja wamzingara. Wamba, يا أبا هريرة، ما الذي يبكيك؟ Basi pvanu usilila mana trini? Ino ne mana ulila wo hindri? Eza tsongeza ulila wo hindri bo Aba Huraira? Ngolilo za barindi. ما الذي يبكيك؟ Aba Huraira radhiyallahu anhu ngurambiyo ukana. Hamba لا أبكي لدنياكم هذه. Alagu pvanu ntsulila, tsisilila, hasibabu dunia. Hamba mi ntsina haja ne dunia, uka pvanu ngamhontse mndru mshe, au ngamhontse nyumba, au ngamhamba yo ntsina haja nizo, haina mba indru Mngu yapveha duniani ngudjo zihifadhwi. Hamba mi tsisilila mana nisilisha wana, au nyumba, au dja, zo ndrongo za duniani tu. ولا جزعا من الموت. Hamba, pvanu ntsulila, uka nisiriya mauti. Uka ringa mlilo, ba ngami mhara na hufa. Mwanadamu ikandza afe, hamba itsi ndizo nilidjao. Aba Huraira, hamba mi ntsi mhara na hufa. Ingo lilo ndi bo Aba Huraira, kutsi mhara na hufa, kusiriya hufa. Kutsina haja ye dunia kahwirantsi ze nyumba nizo pia. Yafu ngo lilo za barindi. قال أبكي لقلة زادي وبعد سفري. Hamba emana nlilawo, tsiwaza ze ndjema nafanya ne zembi, tsihundru ze ndjema ngizo mbapvi ntiti. Pvangwa mlilo. وقلة زادي. Ndjema nafanya, za mwana mbapvi ntiti. Eka tsi ndo djipvimiya kwetswani, ze ndjema ngizo mbapvi ntiti. قلة زادي. لا إله إلا الله. Abu Huraira. الله أكبر. قلة زادي. Les bonnes actions nafanya mi Aba Huraira, za mwana mbapvi ntiti. وبعد سفري. No msafara wa kiyama. Oh, oh. Sabu iho bango ni kiyama. Wo msafara mle. Ii. Msafara wu, msafara très long. Ha? Tsi msafara wa mzaha, wu msafara mrefu. Hai. Na ze ndjema ngizo mbapvi ntiti. Katsudjuwa zidjo kenda zadjiri iho, rinda. Izo zile zatsongeza nililao. سبحان الله العظيم. Wo ndo la Aba Huraira, yaka uswaliye na Mtrume, ho dingoni mwa Mtrume, yeka lantsi za Mtrume, yerenga ze hadisi za Mtrume. Yadja yadisomese. Na mu imagine. Yaka urenga ze hadisi za Mtrume. Mtrume hamba djao. Mtrume afanya djao. Yatsodja kale ntsi za Mtrume, adu Mtrume hamba. Yadja rambi, yeswaliye na Mtrume.